أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли жамаат къардашларым, бизге уллу гечелер Рамазан ай ювукъ болду. Сыйлы мубарак ай, оьзюню Аллагьу Таала бизге къонакълыкъгъа берген, оьзюню ичинде ораза тутмагъа борч этген. Шогъар гёре сорайгъанлар да бар. Уллу гече къачандыр деп айтып, Рамазан айны аввалы къачандыр деп, биринчи сорав гелмеге тарыкъ, Рамазан айны аввалы къачандыр деп. Неге десегиз, къардашларым, уллу гече булан битип къалмай. Уллу гече къабурлагъа да барып, шону булан артда бир де ораза да тутмайгъан халкъ арив гелмей башында. Башында да уллу гече этип, артында да уллу гече этип, ортасында Аллагьу Таала борч этген оразадан хантав туруп къалса. О саялы биринчи салынагъан сорав болмагъа тарыкъ: Рамазан айны аввалы къачан бола экен? Халкъны эсине геле, уллу гече болмаса, дагъы Рамазан ай болмайгъандай йимик. Рамазан ай экен саялы уллу гечеси бар. Бизге, мисал учун, бизин юртда адатгъа гёре, шариатда установленный зат тюгюл буса да, адатгъа гёре къабурлагъа бармакъ къачан да суннат буса да, хасокъда жума гюн. Шо суннатланы ичине гире уллу гече къабурлагъа бармакъ да. Паравуллар, мисал учун, къабурлагъа бара биринчи Рамазан айны аввалгъы гюню токъташып, шону эртенинде, мекенли токъташгъандан сонг ва Рамазан ай гиргенден сонг. Оланы адаты шолай юрюлген. Торкъали жамаат, мисал учун, къутламагъа башлай уллу гече болду, тангала байрам гюн деген гюнню гечесинде, уллу гече къабурлагъа барып къайтгъандан сонг къутламагъа башлай. О саялы, къардашлар, къайсы да шариатгъа къыйышмайгъан, ярамайгъан зат тюгюл, нече адатда юрюлген зат буса да, шариатгъа къыйыша болгъандан сонг биз шону къабул этебиз. О саялы бу йылгъы уллу гечени гьакъындан, бу йылгъы Рамазан айны аввалыны гьакъындан сизге билдирип оьтмеге сюемен шулай. Биз райондагъы ва башгъа райондагъы имамлар булан гьакълашдыкъ 15-инде ахшам къабурлагъа чыкъмакъ гьакъындан. 15-инде уллу гече этип, къабурлагъа чыгъып, гьазир болмакъ гьакъындан. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси шулай айта: Шабан айны оразасын тутуп, Шабан айны 29-у битген заманда, гьадисге гёре, дагъы къарамагъа тарыкъ биз, айны янгырамы, янгырмаймы деп айтып. Ай янгырса, артындагъы гюн бола Рамазан айны аввалы. Ай янгырмаса, гьадисге гёре, Шабан айны 30 гюн тамамына этип, артындагъы гюнде, 16-нчы гюнде де Шабан айны оразасын тамам этип, 30 гюн булан 17-нчи майда ораза тутула. Гьадисге гёре. Шогъар гёре, къардашлар, бизге примерно айтылгъан къайдасы да муфтиятдан шулай. Шу гьакъда кёп сёйлеп сизин башыгъызны инжитмейим, шу къайдада айта тураман. Сиз де къырдагъы эки яндагъылагъа да билдирер йимик. 15-инде, майны 15-инде, талат гюн ахшам къабурлагъа барабыз. Уллуланы уьстюне барып, къабурлагъа, оьлюлени уьстюне барып, къулгьулар да охуп, уллу гече де этип, Аллагь буюрса, яссы намазгъа уллу межитдегилер таравигь къылмагъа уллу межитге, авул межитлеге юрюгенлер авул межитлеге таравигь намазланы къылмакъ муратда, айны къаравуллап, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисине гёре, межитлеге жыйылажакъбыз барыбыз да. Шо заманда идарадан билдирип этсе, олар Дагъыстанда ай гёрюндю, ва яда бизде гёрюнмесе де, башгъа ерлерде ай гёрюндю, тангала Рамазан айны аввалы деп, ниятлар да этип, 16-нчы майда ораза тутажакъбыз, таравигьлар да къылажакъбыз, ораза да тутажакъбыз. Эгер де олар ай янгыргъаны белгили болмады буса, бизге де шолай хабар гелмеди буса, биз де сизге межитден къычырып хабар этмедик буса, 16-нчы майны оразасын тутмайлы, артындагъы гюнге къоюп, 16-нчы май ахшам межитлеге жыйылып, яссы намазгъа таравигьлар да къылып, 17-нчи майдан башлап, Аллагь буюрса, ораза тутуп, шуну юрютежекбиз. Шо гюнлерде ювукъ болгъан заманда, иншааллагь, шону гьакъында бирдагъы билдирип этежекбиз. Шуну мен де билдиремен, шуну мени йимик савлай Дагъыстанда бугюн бу сагьат кёп яны шулай билдире тура, шу билдиривню. 15-инде уллу гечеге чыгъыгъыз, айны да къаравуллагъыз, ай янгырды деп хабар этсек, 16-сында ораза тутасыз. Ай янгырды деп хабар этмесек, 17-синде ораза тутажакъбыз, иншааллагь. Гьали энди, къардашларым, къабурлагъа бармакъны гьакъында айтайым. Къабурлагъа бармакъ суннат. Эргишилеге. Дагъы булай уллу гечеде де, бир де уллу гече болмаса да, жума гюн, жума гюнню алдындагъы хамис гюн, сонггу гюн, жума гюнню артындагъы жума гюн сыйлы экенге, алдындагъы гюн де суннат бола, артындагъы гюн бармакъ да суннат бола. Аллагьу Таала шолай шариатда, динде гёрсетгендир, салгъандыр. Уллуланы, оьлюлени уьстюне бармагъа биз, савлар, оьлюлени эсгерип, оьлюлени уьстюне баргъан заманда шолар йимик къабурларда янгыз къалажагъыбызны, 1000 йыллар булан, 100 йыллар булан, 10 йыллыкълар булан, къыямат гюн болгъунчагъа биз де тар къабурда ятажагъыбызны гёз алгъа тутуп, ахыратыбызны ойлашып, дюньяда тюз юрюмеге, тюз юрютмеге динни, халкъгъа бакъгъан якъда, бусурманлагъа бакъгъан якъда, ата-анагъа бакъгъан якъда, жамаатыбызгъа бакъгъан якъда тюз юрюмеге къаст этмек муратда, къардашлар, къабурлагъа бармакъ, бизин оьлюлерибизни де сююндюрмек сюннетдир, къардашлар, шу гечелени ичинде. Янгыз да бармагъыз, оьзюгюзню барагъан заманда авлетлеригизни, уланларыгъызны яшларын, арив Къуран охуйгъанланы да алып барып, Ясин охуп, Амманы охуп, Къулланы охуп сююндюрсегиз, къардашлар, шо заманда оьлюлерибиз де сююнежек, оьзюгюзге де тафаккур болажакъ, пикру этербиз ахыратны гьакъында, бизден сонггъу наслубуз да, артыбыздан, ола атабыз алдына, оьзюню артына салып, алдыбызгъа тюшюп, оьзю де бара эди деп, бизден сонг, биз оьлген сонг, яшларыбыз артыбыздан юрюмеге де уьлгю, мисал болуп юрюжек, къардашлар. Гьали энди, къардашларым, сыйлы, мубарак Рамазан ай Аллагьу Таала йылда бир керен бизге береген савгъатдыр. Йылда бир керен гелеген Аллагьу Тааланы борчудур Рамазан айда ораза тутмакъ. Нечик борч болгъан? Къачан борч болгъан ораза? Кимге борч болгъан? Шо гьакъда Рамазан ай гирип къалгъынчагъа бир къадар, бир тирет билдирип оьтейим, къардашларым. Аллагьу Таала борч этгендир оразаны тутмакъны шу Къуран аят булан белгилете туруп. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. صدق الله العلي العظيم. Гьей иман салгъан муъминлер, деп айта Аллагьу Таала, сизге ораза тутмакъ борч этилинип салынды, деп айта. Сизден алда гетген умматлагъа салынгъандай йимик, борч этилингендей йимик. Гьакъ кюйде сиз Аллагьдан къоркъагъанлар боларсыз, асси ишлерден де сакъланагъанлар да боларсыз. أياما معدودات, санавлу, белгили болгъан Рамазан айны гюнлерини ораза тутмагъа. Ай, ораза тутмакъны борч этгенин де айта Аллагьу Таала, белгили Рамазан айны ичинде тутмакъны да борч этип айтадыр, къардашлар. Рамазан ай 29-дан бите болса, 29 гюн. Рамазан ай 30 гюнден бите болса, 30 гюн. Шу савлай Рамазан айны оразасын тутмакъны Аллагьу Таала бизге борч этип токъташдыргъан, шу орда эсгерилген Къуран аятын охумакъ булан. Гьали энди билейик оразаны тутмагъа кимге борч экенин, къардашларым. وشرائط وجوب الصوم أربعة أشياء. Дёрт зат бардыр гишиге оразаны тутмагъа борчлу этеген. الإسلام والبلوغ والعقل والقدرة على الصوم. Биринчиси, бусурман адам болмакъ. Гьар бир бусурман адамгъа, оьнге диндеги адамлар тюгюл, бусурман адамгъа Аллагьу Таала оьзюню бусурман деп гьисаплайгъан адамгъа ораза тутмагъа борч этгендир. Аллагьгъа макътав, бизин ислам динни ичинде яратгъангъа Аллагь, жумагъа гелегенлерден этгенге, ислам динни нурун бизин юреклерибизге оьзюню чомартлыгъы булан салгъангъа. Альгьамдулиллагь, барыбыз да бусурманларбыз. Шолай болгъан заманда, къардашларым, шу артда эсгерилгенлер болса тюгюл эсе, къалгъан бары да бусурман деп айтагъан эргиши болуп, къатынгиши болуп, бар халкъгъа бир йимик Аллагьу Таала ораза тутмагъа борч этген. Экинчи шарты ораза тутмакъны, къардашларым, аль-булугъ, етишмек. Шариат булан къыз яш болуп, улан яш болуп етишмек, олай йыллагъа, олай оьмюрге, Шо оьзю шо оьмюрге етишген заманда Аллагьу Таала ораза тутмагъа борч этеген. Ол не оьмюрдюр? Гьакъыл-балигъ болмакъ улан яшда, къыз яшда. Улан яш гьакъыл-балигъ боладыр, эгер де 15 йылдан сонг. 15 йыл битип, шариат булан, ислам дин гёрсетген бизин айны календари булан, гюнню календари тюгюл, айны календари булан 14 йыл, бу гюнню календари булан болуп токътай 14 йыл да 7 ай. Шу гюнню календари булан биз яшап турагъан 14 йыл да 7 ай битген заманда улан яш болсун, къыз яш болсун, намаз къылмагъа, ораза тутмагъа, жума намазгъа гелмеге, гюнагь ишлерден сакъланмагъа борч болуп токътайдыр. Ай, этген ишине савап языладыр. Этген гюнагьларына асилик языладыр, гюнагь деп языладыр. Гьарамгъа, гьалалгъа гирме башлайдыр. А савабы буса, ондан алда, мисал учун, намаз къыла эди буса, савабы ондан алда языладыр. Шу ерде билмеге тарыкъ биз, къардашлар, биз бир затны. Эгер де улан яш шу 15 йыл битгинчеге, лунный календарь булан 15 йыл битгинчеге алда шайтан алдатды буса, мисал учун, 12 йылында, 13 йылында гече шайтан алдатып чыкъды буса, шо гюнден башлап намаз, ораза, бар зат борч бола шогъар. 15 йыл битгинче тюгюл, шо гюнден башлап. Къыз яш да, бираз семиз къыз яш болуп, мол къыз яш болуп, 11 йылында, 12 йылында намазы къалма башлады буса, намазы къалма башлады буса къыз яшны, аналары биле оланы. Шо гюнден башлап шогъар явлукъ да борч байламагъа, бютюн башын яшырмагъа да борч шариат булан, ораза тутмагъа да борч, намаз къылмагъа да борч, ва башгъа гюнагьлар да шону бойнуна язылмагъа башлай шо къыз яшны да. Шу эки де, улан яшлагъа шолай, къыз яшлагъа шолай болмады буса, 15 йылдан, шу айны календары булан 15 йылдан дагъы артгъа къоймайлы, бир гюн артгъа да салмайлы, ораза тутмагъа да, намаз къылмагъа да, бары да шариат ишлени юрютмеге де борч болуп токътайдыр улан яшгъа да, къыз яшгъа да, къардашлар. Уьчюнчюсю, гьакъылы бар адамгъа борч этген Аллагьу Таала ораза тутмагъа. Мисал учун, жинли адам яда гьакъылсыз адамгъа, гьакъылсыз адам билмей машин айдап, акъчаны санавун билмей, гьакъылсыз адам оьзюню ожагъын юрютюп билмей, агьлюсюн юрютюп билмей, яшланы оьсдюрюп, тарбия салып билмей. О саялы Аллагьу Таала гьакъыл бермегенден сонг инсангъа, гьакъыл бермегенден сонг, шону уьстюне шо борч не затдыр, жума борчму, намаз борчму, ораза борчму, шулай затлардан да къутулгъандыр бу адам. Неге тюгюл эсе, олар: «Мени есим бар, Аллагь мени яратгъан, есим бар, мен эгер де ораза тутмасам, намаз къылмасам, закатын чыгъармасам, мени Аллагьу Таала такъсыр этежек», — деп, шо гьакъылгъа къуллукъ этип бажармай, гьакъылыны оьзюню кемчилиги саялы. Дёртюнчюсю де, къардашларым, ораза тутмагъа борч болгъандыр. Ораза тутмагъа борч болгъандыр. والقدرة على الصوم, ораза тутуп болагъан адамлагъа. Ораза тутуп болагъанлар кимлердир, къардашларым? Ораза тутуп болагъанлар барыбыз да биз, шариатда оьзюгер шу орда эсгерилген бары да тайпа, журалар, сыдыралар, шуну ичине гире улан яшлар, къыз яшлар, уллу, гиччи булан барысы да гире. Оьзюгер шариатда бираз ёл къойгъанлар тюгюл эсе. Нечик? Аврувундан. Аврувундан тутуп болмайгъан адамлар, мисал учун, паралич авруву йимик, яда ашкъазан авруву болуп, ашамаса ичин талап туруп, ашкъазаны язвасы ярылып, дагъыдан да аврувуна аврув къошулуп, савлугъуну тас этивюне савлугъун дагъы да тас эте буса, муна шулай адамлагъа Аллагьу Таала енгиллик бергендир ораза тутмай къоймагъа. Шу алтынчы, дёртюнчю шарты, ораза гючю етишеген адам деген, ораза тутма сюймейген тайпа адамлагъа нечакъы сюемсен де онгайлыкъ бере тутмай къоймакъгъа. Вай, мени ашкъазаным авруй дей, вай, мени давлениям дей, вай, мен ашамасам туруп болмайман дей, вай, мен олай этмесем болмайман дей. Дагъы бир затдан да аварам ёкъ дей. Сигарет тартмагъа сюесен, ашамагъа сюесен, сув ичмеге сюесен. Аллагьны къачан ойлашасан? О саялы, къардашым, гьа, мени алдатып болурсан, ону алдатып болурсан, хоншунгну алдатып болурсан, оьсдюрген атанг, анангны алдатып болурсан. Аллагьу Таала сени де яратгъан, мени де яратгъан. Нечесе гюн сен ораза тутуп болмай къалып, ораза тутуп болмай къалып, олар ораза тутгъан заманда эсден таяр гьалгъа тюшюп, яда давлениянг гётерилип гетип, шулай затланы сынап къарагъансан. Мен айтмайман, олай болмайгъан адам оьлюп къалса да ораза тутмагъа герек деп айтып. Неге? Аллагь борч этмеген затны мен борч этип болмайман. Яда башгъа алим гиши, яда имам адам борч этип болмай. Амма шу сёзлер барысы да айтыладыр, къардашларым. Ораза тутмагъа мен чакъы эки дев йимик улан яда къатын гиши, башгъа къарасанг, башланы ишлени нечакъы да этип бола. Сав гюн тойларда атылып бийип бола, бир де аврумай. Не ел салмагъан, не ашкъазаны ёкъ. Тойларда ашайгъан заманда. Дохтур о заман айтмаймы, ичме ярамай, палан этме ярамай деп? Айта, айтса да папирос да тартыла. Айтса да ичме де ичиле. Айтса да ашама ярамай, диетада тур деп айтса да, бир де къарамай, ашалынма да ашалына. Муна бу затда юрюлегенде йимик, къардашларым. Биз бусурман адам болгъандан сонг, олай ярамай деп айта буса да, бир гюн, эки гюн де, уьч гюн де, салкъын гюнлер болуп да, башгъа заманда да къаркъараны сынап къарайым гьали. Шу оразагъа чыдаймы экен, чыдамаймы экен деп айтып берип, аврувуна аврув къошуламы яда къошулмаймы? Шу янларын тергеп къарамагъа тарыкъдыр, къардашларым. Аллагьу Таала оразаны не учун берди? Не учун геле бизге къыйын? Ашайгъан ашамлыкъдан. Машин не учун яман юрюй? Яман бензин тёкгенде. Не учун яман юрюй? Яман газ тёкгенде. Суву битсе, башгъасы болса. Шону йимик, къардашларым, шариатда бизге Аллагьу Таала шу оразаны гёрсетгендир, гёрсетгендир. Бизин заманда бир ач этип, енгип, бизин савлугъубузгъа савлукъ къошмакъ учун. Докторлар да наука булан доказанный кюйде савлугъубузгъа савлукъ къошмакъ учун, йылларыбызгъа йыллар къошмакъ учун, ахыратыбызгъа савап къошмакъ учун биз де кёп уллу затлар тюгюлбюз. Бир азгъына сувсап да болуп, ач да болуп, Аллагьны къулубуз биз. Аллагьгъа борчлубуз биз. Аллагь салгъан борчлар бар, оланы кютмесек ярамай. Аллагьдан гелген сынав. Бираз да ач болмасакъ бугюн, бугюн дюньяда турагъан заман топуракъны уьстюнде, къыямат гюн Аллагь ач этежек бизин деп айтып, оьз-оьзюбюзге мюкюр болуп, Аллагьны алдында тёбен тутуп бажарар йимик, шулай Аллагьу Таала бизге оразаны борч этгендир, къардашлар. Ораза тутагъан адам буса, къардашларым, шу оьзюню оразасы болмакъ учун эки зат борчдур огъар. Оразасы болмакъ учун. Гьа, мен ораза тутаман деп къойгъан учун ораза болмай чы, къардашларым. Биринчиси, ният этмеге герек ораза тутагъан адам, мен тангала магъа борч болгъан Рамазан айны оразасын тутаман деп айтып. Шолай ният этмеге герек. Юреги булан борч, авзу булан айтмакъ суннат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим тангала магъа борч болгъан шу Рамазан айны оразасын тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар, фарз деп айтып, борчлу экенин, бу йыл экенин, Рамазан ай экенин де токъташдырып айтып ният этмеге герекдир. Биринчиси. Экинчиси де оразаны бузагъан затлардан сакъ турмагъа тарыкъдыр. Гюндюзюнде къатынгъа ювукъ болмакъ, ашамакъ, сув ичмек, гючден къусмакъ, санына, къулагъындан сув тёкмек, авзундан, бурнундан сув тёкмек яда бурнун ачагъан затланы къолламакъ, муна къысгъача айтгъан заманда шу затлардан да сакъланмакъ. Эртен намаздан уруп маркача намазгъа ерли. Муна шу заманда бизин оразабыз герти сагьигь боладыр, къардашлар. Билмеге кёп къыйын зат тюгюл чю. Биринчиси, заманында ният этмек, маркача намаздан уруп эртен намазны арасында сюйген заманда ният этмеге ихтиярынг бар. Тек мен, как имам, айтаман сизге, олай арив къайдасы, арив къайдасы. Гьар заман магъа соралынагъан сорав: «Я Гьюсейин гьажи, унутуп къалгъан эдим ният этмеге. Унутуп къалгъан эдим ният этмеге». Шу, къардашларым, шулай биз ният этмеге унутуп къалсакъ, савлай Рамазан ай битген заманда гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа дагъы ачмай ораза тутуп турсакъ да, шо бир гюн Рамазан айда унутуп къалгъан оразабызны савабына етишип болмайбыз, къардашлар. Савабына тёлеп болабыз, тёлемеге герек, борч тёлемеге, амма савап ягъына етишип болмайбыз. Лап арив къайдасы, маркача намаздан сонг сен ораза ачгъандан сонг тангаласына ният байлап къой. Тангаласына ният этип къой. Таравигьлагъа гелемисен, таравигьларда этилине о ният. Амма таравигьлагъа гелип болмайгъан къатын гиши, уллу къатын, о болуп, бу болуп, маркача намазда ораза ачгъандан сонг тангаласына ният этип къой, пап-парахатсан. Ондан сонг нечакъы сюемсен де аша, сув ич, гьалал затны къолла, эртен намаз болгъунчагъа. Ният этилине, тангала шу эртен намаздан уруп, маркача намаз къылгъынчагъа ораза тутажакъгъа. Маркачадан уруп эртен намазгъа ерли гирмей чи ону ичине. О саялы, къардашларым, ниятлагъа тилев хантав болмайыкъ. Неге? Савапдан магьрюм къалмас учун. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам буса оьзюню гьадисинде эсгере, къардашларым: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Рамазан ай гелген заманда, деп айта, бары да женнетлени къапулары ачылажакъ, деп айта. Къарагъыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине. Барысы да женнетни къапулары ачылажакъ, деп айта, Рамазан ай гелген заманда. وغلقت أبواب النار. Бары да жагьаннамны къапулары бегилежек, деп айта. Къарагъыз бу сююнчге. Бизин мурадыбыз недир? Аллагьны разилигин алмакъ. Аллагьны разилигин алгъан адамны Аллагьу Таала къайда гийире? Женнетлеге гийире. Жагьаннамланы бегите къапуларын алдында. Гёресиз, шолай сыйлы заман берген экен Аллагьу Таала бизге Рамазан ай деген алай ай. Оьзюню ичинде Аллагьу Таала оьзю сюйген женнетлени, муъминлеге деп онгаргъан женнетлени къапуларын бизге ача, жагьаннамны къапуларын бизге бегите, وصفدت الشياطين, ва шайтанланы да бугъавлап, бегитип сакълайдыр, деп айта Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, шу Рамазан ай гелген заманда мен де, сиз де, барыбыз да, бары да муъминлер де, барыбыз да бек гьаракатчы болмагъа тарыкъбыз. Шу Рамазан айны ичиндеги баракатын, фарзын, борчун да кютюп, баракатлар да алып, гечингенлерден де болуп, шу Рамазан айны ичинде Аллагьгъа ёлугъагъан вакътибизде, Аллагьны алдына барагъан заманда арив бет булан, арив амаллар булан, арив хасиятлар булан, толу саваплар булан Есибизге ёлугъуп болар йимик, иншааллагьу рагьман. حكي أن رجلا اسمه محمد كان لا يصلي. Муна китапда эсгериле, къардашларым. Мугьаммат деп айтагъан бир адам болгъан. Оьзю намаз къылмай эди деп айта, хантав эди деп айта. Муну мен айтаман, бу хабарны Рамазан ай болгъунчагъа хантавлукъда тургъан ёлдашлар, къардашлар, къурдашлар бар буса, булар шу Рамазан ай гелген заманда сама эс тапмагъа герек экенибизни гьакъында. Адам оьзюню бир тиреп, бир нече уьйге гиреген заманда, яда биревню ожагъына гиреген заманда, яда межитге гётерилип гелеген заманда гёресиз, канзилер болагъанда йимик. Адамны яшавунда оьзю дюньягъа гелмекден башлап гелгинче де алдан берли де, къардашларым, оьзюню гьар бир канзиси, мезгили бола. Тувгъанда бешикде анасыны къойнунда дегенлей, бавруна басып, гиччи яш дейбиз огъар. Налиста дейбиз, барыбыз да ону булан ошанабыз. 7 яшында